La foi implique la communion avec Dieu. Beaucoup de gens désirent prendre Dieu au mot et croire à sa promesse. Ils font l'expérience qu'ils ne peuvent pas croire à cette promesse. Vous ne pouvez séparer Dieu et sa parole. Vous ne pouvez recevoir aucune puissance, aucune bénédiction si vous n'êtes pas en communion avec Dieu. Et si vous avez le désir d'obtenir cette vie de sainteté, vous devez prendre le temps d'entrer en communion avec Dieu. Certaines personnes me disent parfois, ma vie est une telle bousculade que je n'ai pas de temps pour vivre en communion avec Dieu. Un cher missionnaire me disait, les gens ne se rendent pas compte de quelle façon les missionnaires sont tentés. Je me lève à 5 heures du matin, les indigènes sont déjà là, attendant mes ordres pour le travail. Ensuite, je dois aller à l'école et y passer des heures. Ensuite, c'est un autre travail et 16 heures se passent de la sorte et j'ai à peine le temps d'être un moment seul avec Dieu. Ah, c'est là ce qui manque. Je vous en prie, souvenez-vous de 2 choses. Je ne vous ai pas dit de croire à la puissance de Dieu comme à une chose, et je ne vous ai pas dit de croire à la parole de Dieu comme à un livre. Mais je vous ai dit d'aller au Dieu Tout-Puissant, au Dieu de la Bible. Confiez-vous en Dieu comme cet officier a eu confiance au Christ vivant à Capharnaüm, et son fils fut guéri. Pourquoi a-t-il été capable de croire la parole que Christ lui avait dite? Ton fils est guéri. Parce que dans le regard et l'accent de Jésus, le Fils de Dieu, il avait vu et entendu quelque chose qui lui avait fait sentir qu'il pouvait croire en lui. C'est là ce que Dieu peut faire pour vous et pour moi. N'essayez pas de créer la foi dans votre propre cœur. Combien souvent j'ai essayé de le faire et j'ai connu et agi comme un fou, ignorant la volonté de Dieu, oubliant sa présence. Vous ne pouvez pas tirer la foi des profondeurs de votre cœur. Laissez plutôt votre cœur et regardez la face de Christ. Et écoutez ce qu'il vous dit. Regardez la face de votre Père qui vous aime. Prenez du temps chaque jour pour être avec lui. Commencez une vie nouvelle avec le vide profond et la pauvreté d'un homme qui ne possède rien et qui s'attend à lui pour toute chose. Avec le sentiment profond de repos qu'éprouve celui qui se repose sur le Dieu vivant, le Dieu tout-puissant. Mettez Dieu à l'épreuve et vous verrez s'il n'ouvre pas pour vous les écluses des cieux, pour vous verser une bénédiction si abondante que vous n'aurez pas de place pour la recevoir. Oh Dieu, rends-moi aussi saint qu'un pécheur pardonné peut l'être. Si chacun de vous, dans son cœur, disait cela, et le disait avec ferveur, si cette prière est dans votre cœur, alors venez et faites alliance avec l'Éternel, le Dieu Tout-Puissant, et dans un état d'impuissance totale, mais dans un profond sentiment de repos, placez vos mains dans les siennes. Entrez dans cette alliance en adressant à Dieu une seule prière. Que vous puissiez croire pleinement que le Dieu Tout-Puissant sera votre compagnon et tiendra votre main à chaque instant, qu'il sera votre gardien, veillant sur vous constamment, votre Père mettant sa joie à se révéler dans votre âme. Il a le pouvoir de faire que le soleil de son amour soit avec vous toute la journée. Ne craignez pas, parce que vous êtes dans les affaires, que vous ne puissiez pas avoir Dieu avec vous toujours. Apprenez cette leçon. Le soleil brille sur vous toute la journée, et vous jouissez de sa lumière. Et où que vous alliez, cette lumière brille sur vous. Dieu en prend soin. De même, Dieu prendra soin que sa divine lumière brille sur vous, et que vous habitiez dans cette lumière, si vous confiez en lui. Voilà la toute-puissance de Dieu, et voilà la foi à la mesure de cette puissance. Ne dirons-nous pas tout ce que la puissance de Dieu peut faire? Je me confie en Dieu pour qu'il le fasse. Les 2 aspects de cette vie céleste ne sont-ils pas merveilleux? La toute-puissance de Dieu me couvre, et ma volonté, dans sa petitesse, se repose avec joie sur cette toute-puissance. Jour après jour, gardé par son amour, jour après jour, à l'abri sous son aile, c'est le repos et la vie éternelle. Je t'appartiens, ô Sauveur, pour toujours.